Horlamanın kendisi bir hastalık değil, aslında bir semptom. Dolayısıyla üst solunum yollarını tıkayan, daraltan, burun içerisindeki kemik kıkırdak eğrilikleri, büyümüş geniz eti, büyümüş bademcikler, uzamış küçük dil, sarkmış yumuşak damak, büyük dil kökü, gırtlak seviyesindeki, ses telleri seviyesindeki polip, kist gibi hastalıklar horlamanın nedeni. Ayrıca alerjik rinit, sinüzit, bazen kimyasal rinit dediğimiz hastalıklar da horlamanın sebebi.